38 lang na KBC hpung shawa zuphpawng hta e, Guzat hku na laklai ai shingni madun gawk hpe e galaw da ai hpe mu lu ai. Dai rai majaw, Guzat a lam hpe e shawng nnan shachyen ya rit. Mai sa, chyeju kaba sa. Ngai na shaga mying gaw Hkung Hkawng Kyung rai nga. Buga wa ne Taungkyi kaw na, ya mung ya shanu nga gaw Yangon kaw rai nga. Sha she, malawng gaw ngai hpe Guzat, Guzat ngu nga ma ai. Ndai art, ndai nickname ma i, artist name ma Guzat rai nga ai. Ndai poi kaw gaw, ndai madun gawk, ndai ma lawm ai rai timung, kaga kaw, shingkang kaw ma ndai madun da shingni arung rai ni ma grai nga ai. Ndai madun da ai shingni ni hpe yu shaloi gaw, laklai ai zawn re ai ni law law mu hku rai nga ai. Dai majaw, ndai zawn re ai madun, shingni madun ai lam hpe kaning ngu na shamying ai hpan rai kun? Installation art ngu nga, installation art i. Rai timung, detail gaw ndai ya nkau mi de hkan ya shang wa kaw na mu wa i, dai kawa, ndai hpun hte le, hpun hpe ndai earphone shakap da, dai baw hpan gaw anhte ndai conceptual art ngu tsun ai, ndai myit, shawa hpe myit shangun ai baw. Dai baw ni ma lawm ai, ya ndai ni ma ndai nga ma gaw, jang gaw installation art mai tsun ai, mung ndai gaw, malawng gaw ndai conceptual art maga le, shawa gaw anhte shawa ni sa yu na she, nga gaw nga rai timung, shi gaw shachyaw da gaw ndai, i ka ni hte, pali ni, kawa ni hte, dai baw ni, ngu she sai bai le taw, ngu she, ndai baw hpe gaw malawng gaw ndai conceptual art ngu tsun ai, dai hku gaw, dai baw ni ma lawm ai. Ndai madun poi lamang hpe yu yang, grai galaw da hpe mu lu ai, dai majaw, Guzat hku na ndai hpe aten gade ram la na, gade ram la na, hkyen lajang da kun? Myit da gaw chyi mi na sai, anhte KBC mung du ma hkrum na, anhte ndai, anhte yu KBC maga de ma shanhte bang mayu issue ni nga, ga shawng hpyen yen ni, anhte ya na issue i OKBC, ngu she anhte unity issue ni ma de ma ngai ma myit shalawm, ngu she ngai ma ndai shawa hpe i hpa baw, ya na anhte Kachin shawa ni hpe ma hpa baw htawng madun mayu na ngai ma tau myit da na grai wa hkyen da rai nga, myit hku i, idea hku, sketch hku ma hkyen da rai mung, ndai gaw sa galaw gaw, shata mi gaw, shata mi kachyi mi lai wa sai, shata mi jan jan gaw rai wa sai, dai ran gaw na wa sai. Guzat hku na ndai madun poi hta e sa yu ai, Guzat a shingni hpe sa yu n-gun jaw ai shawa ni a ntsa kaw e, gara hku mu mada hpe ma chyi mi tsun ya rit. Shang hku na gaw kabu hku rai nga, anhte ndai Kachin shawa ni ma malawng, ndai baw nau mu ga na re, nkau mi chyawm gaw mu ga na re, rai mung malawng gaw mu ga na ngu shadu ai. Sha gaw shanhte ma kachyi mi, mau ni mau, kajawng ni kajawng, i mani ni mani, i shang gaw dai hku rai na re, rai mung, ngai kabu ai ngu tsun mayu ga, hpa baw, hpa baw hpe kabu ngu she, ndai baw hpe mu shangun mayu ai. Ya mungkan kaw ma, laga mungdan hkan ma, ndai baw shingni grai i, galu kaba na grai ma, manu mana shanhte ma grai galaw taw nga grai mu mada hku rai nga. Rai mung, ndai gaw anhte Jinghpaw, anhte Kachin community na matu i, uhpawk na matu gaw, ngai tak yu ndai nambat langai lang rai na re, ndai baw shingni hpe i, myi man chyaw chyaw lu mu hpe, shawng dai hpe kabu ai. Ngu she, ndai nambat langai lang i shawng mu ai majaw gaw ngai shadu gaw, kalang la chye na na gaw n loi. Dai ma shawa malawng i ma ni du hkra ndai hpe shanhte chye na hku sa hkam sha, mahtai la, kalang lang nkau mi ma ndai mahkawn ma n le nga le ba, amyu myu le. Shawng na shadap gaw dai hku rai na gaw shadu, rai mung hpang lang ni lang ni gaw ndai baw hpe yu ga mu ga law wa yang gaw, ngai shadu grau chye na wa na. Ngu she langai gaw anhte dai baw, nau n byin na matu hpa baw galaw ngu she, ndai ya ma ni nga, ndai hpe karum ai i, daw jau ram ma ni gaw, ngu she anhte, KBC ram ma dan na ram ma ni i, ndai hpaji ginra na, dai ni ma karum ai. Ndai pya hkan hkan i, htaw shingkang kaw na madun da, ndai installation ahkan gaw, ndai tsun dan ai baw, yawng shara jahkrat da i, shanhte ma tsun dan yang gaw, shawa na matu gaw, nau, chyi mi hkyem sa ma dai ngu shadu ai. Nkau mi chyawm gaw ndai interpretation n ra, shanhte yu na hkam sha na, shanhte myit dik na wa ma dai ni nga zawn, nkau mi chyawm gaw atsawm sha chye mayu ni ma nga, sha gaw ndai ram ma ni nga, ndai gaw marai manga kru sanit ran nga, galoi shagu, shaw chye mayu ni hpe hkan shin dan ai baw nga, dai baw gaw galaw da nga. Shawa hpe Guzat hku na grau na, chye shangun mayu ai shingni ni hpe Guzat hku na loi mi sang lang dan ya rit, ndai du sa ai shawa ni i, anhte shingni hpe tsawra ai shawa ni grau nna chye na hkawn hkrang nna, lu hkam sha hkra chyi mi shachyen ya rit, ngu na tsun mayu ai. Mai sa, mai sa. Shawng ngai na ma, ngai galaw ma myit dik la na i, shawa hpe ma grau chye shangun mayu gaw, masum rai nga ai, langai gaw shawng dai, shawng ai gaw ndai, mi a tsun ai dai, hpum masum, i, masum hpe dai hku jahkrat da ai, dai earphone hte i, sha gaw dai gaw, ya, ngai shani shagu sa ai shawa ma ni ma, shawa ni ma grai myit lawm ai, ndai hpa baw ta ngu sa madat la law ai. Timung dai na gaw, ga baw ya ndai ya shani i, ndai shani hpan yawng gaw ndai ga baw shakap da anhte, ga baw shakap ai lang ai arung rai ni, yawng dai gaw, anhte shakap da na label i, label hku hkam shakap da nga. Shaw dai kaw ma hti yu yang gaw, dai ga baw lawm ai, madat yu ga ngu, dai ya na dai, ndai chyinghka makau gaw i, tsun yu gaw, ndai shawa hpe ndai hpun gaw hpan bung ai, ju da ai hpun i, ngu she hpun jahkraw, ngu she hpun katsing. Dai gaw, ndai earphone hpra hpra shakap da na madat shangun ai shawa hpe, nkau pyaw ndai yu chyai baw shadu ai, shawa yu na lai mat ai nga, rai mung, nkau pyaw ga baw hti na ndai mai madat ai i, shawa dung na madat ai ma nga. Timung tsun yu gaw, ndai kaw na hpa baw hpe lu la mayu ta ngu she ngai na ndai, hpa baw ta, yaw shada lam gaw, ndai anhte na, anhte Kachin ni na shingra i, shingra tara, shanhte anhte na hten za i, hpun ni ma wa ai, shanhte anhte dabaw le i, ja ni, ja htu ai, amyu myu le, ndai ya na shingra tara natural resources ni htum wa hpe, myit dum shangun yu ai, myit shangun yu ai, shaw she ndai ma ni ma shanhte shanhte sa na, i madat la hte amyu myu le, dai mung tsun yu ai, nlaw htung gaw hpang shangun ndai gaw question i, ndai ga san shanhte shanhte san wa hpe, dai hpe yaw shada, dai hpe yaw shada, dai baw langai gaw ngai na matu ma chye shangun yu ai shawa hpe langai, ngu she ahkyak ai gaw langai gaw ndai shawng ahkawng na, dai hpun shani i lai hte gaw ndai de, dai htaram ahkawng hpe ndai myit dum na i, galaw da shani chyu rai sa, ndai gaw pat hte galaw da nga ai, ngu she ndai PP board i color hkum ai hte galaw da nga ai, ngu she dai gaw main gaw ndai rai sa, ndai gaw anhte installation a ngu tsun ai, mi a tsun ma shalawm, lawm sai, ndai myi ni hte galaw da, ndai gaw, ndai poi gaw ngai galaw gaw ma grai ma myit n-gun bang nga, tau ma myit hta ma, shata hkawng masum nga sai. Ndai hpe gaw, ndai hpe ma shawa hpe, chye shangun yu ai law ai ndai langai. Shaw ndai gaw yawng chye chyalu re sara ma lahkawng hpe, shaw ndai myi ni gaw hka, myi ni wa ahkyeng re i, n shim ai, n shim ai rai nga, n shim ai prat ngu sai, myi ahkyen ngu gaw ndai, malawng malawng, aloi chye na gaw ndai, myi ahkyen gaw i, myi a zawn, bri taw ni shin ai lama ma n kaja ni i, shanhte, dai baw kumla rai nga, dai majaw, dai myi laprang gaw, sara ma hkawng gaw i roi katup ai ngu dai lachyum hpe ndai hkrang shachyaw da ga rai nga. Shaw ndai hpe ma chye shangun yu, ndai hpe gaw installation a ngu tsun ai. Ndai langai ma, ngu ndai nga, ndai nga gaw ngai ma gai, myit da kachyi mi na sai, rai mung, ndai gaw du yang she grau hkum tsun mat ai, shawng gaw nga she myit da, rai mung, ndai sai n lawm she. Rai mung, ndai gaw du na she hkan yu na, she ndai hpe lu myit la. Ndai gaw kajang gaw anhte plastic makawp lawm ai. Ma ni langai hkawng bang da rai mung, shawa law majaw, shanhte gaw maja shadu na bai la mat. Ndai gaw ndai plastic ni i, plastic ndai ya na mawa mu makawp ni i, plastic makawp ni hpa ni yawng lawm ai, ndai gaw bang da rai nga. Tsun yu ndai ma ndai mi na hte maren ndai shingra tara hte anhte na Kachin, anhte mungdan na i, ndai shingra tara ni hten za hpe madun ai, nga ngu gaw, nga hpe nkau mi nga ngu mu ai, rai mung ngai gaw nga hku na mu ai, anhte ndai nga kumla yawng gaw anhte na shingra tara rai sa, dai hpe shadum ai, myit shangun ai rai nga, ndai langai hpe ma chye shangun yu ai. Ngu yang langai hku na ahkyak ai i, ndai shinggan gaw anhte gawng nu ndai hkra maga gaw, ndai madun da, ndai hkali i, hkali gaw ngai ma gai n-gun dat da. Ramma ni ma gai ba sa, hkali ma hkan tam gai ba, hpang shangun lu wa i. Timung ndai ma hkrum tsun mat ai, ndai na labau, shingdu labau gaw, lai wa sai shata lahkawng rai ngai Singapore gaw i, ndai show, art show sa galaw ai. Shaw dai gaw galaw wa hpan hte nau n shai. Dai ma ndai red piece ngu shi na ndai Singapore galaw i, mying gaw dai art work na mying gaw red piece ngu rai nga. Shaw ndai gaw ma dai gaw red piece hte bung ai. Dai mung ngai gaw mying hpe gaw ndai Motherland i kanu mungdan ngu jaw ai. Shaw ndai hpe gaw tsun yu ga, anhte na ya, dai ni na anhte Kachin ni a mabyin i, Kachin ni a ndai mabyin masa yawng hpe htawng madun ai. Anhte tsin-yam ni kata kaw na, kadun dawk tsun ra ngu, tsin-yam ni kata kaw na shawng de sa taw ai ngu lachyum hpe shachyaw da rai nga ai. Dai ni hpe ma chye shangun yu ai. Ndai hpung shawa zuphpawng kaba hta e, 97 hku na laklai ai lam hpa baw ni hpe mu mada kun, ma naw htai ya rit. Madung tsun yu gaw dai langai, ndai anhte ya, ndai anhte madun kawng ma lawm i, madung gaw ya yu, kaga madun kawng ma gai nga, ndai ya anhte, Htara KTCS ni i, KTC madun kawng ni, ngu she KBC labau madun kawng ni, ngu she KBC, KBC EM i, madun kawng ni, dai baw ni lawm ai ngu gai laklai, ndai baw anhte myit ai ngu ngai manu mana shakawn ai, anhte myu sha ni wa i gai, ndai baw, grau na, grau na, grau hpring tsup na, grau hkrak wa hpe mu ai. Shaw ndai madun kawng gaw ya ma nanhte yawng mu i, anhte yawng mu. Shaw shawa gaw sa yu ai, Alaga n byin ai le i, shanhte lama ma lu la ai, lama ma sharin la lu ai, shanhte lama ma hpaji jaw da mai ai baw. Chyawm ndai baw amu e, ndai baw madun kawng ni i, hpang de ma grai kaja amu rai majaw le i, hpang de ma ndai grau law wa baw, i, dai baw rai wa u ga ngu ai na, mu mada ai, yaw ma yaw shada ai, byin ma byin shangun mayu ai. Ndai baw manu mana ya, ngai hkan yu ai, htaw anhte galaw da i, wudang hkran kawa hte i, ndai Manau wa makau gaw, dai kaw gaw, Hkra ni lawm ai ndai, dai wudang hkrang hku na kawa hte galaw da, shachyaw da i, shaw dai gaw ndai, anhte ndai, hkyi wa ni ya, ningbaw ya, mungkan ting na ningbaw kaba ni, anhte shingwang kata na i, sara kaba ni, sarama kaba ni na ndai hkyi wa quotation ni hpe yawng noi da jaw, dai hkan ma, ya ngai yu ai hkan, shana shagu hkan yu yang gaw, mung shawa, ya anhte du wa shawa ni ma grai myit lawm ai. Shawa dai gaw hti la let i, n-gun jaw ga ni lu na, dai baw ni le tsun yu gaw, ndai grai myit kabu ai, ngu ai se manu mana ma myit dik ai. Ndai baw anhte law law lu galaw, anhte tsawra hkungga anhte Kachin shawa ni na matu i grai hkrak ai amu rai ngu ma, tsun yu ai. 98 a shingni hpe e n-gun jaw nga ai shawa mahkra hpe 98 hku na tsun mayu ai ga hkaw ga ngau ni nga yang mung naw tsun ya rit. Anhte Kachin shingwang kata gaw i, anhte kata gaw i, ndai ya, Kachin Contemporary Art Movement byin hkra gaw, shakut taw nga. Sumyaw ndai ya, ndai poi gaw ma madun dang gaw malawng gaw shawa hpe i, shanhte shawa gaw shingni myit lawm ai ni lawm na, nkau mi mu ga ni lawm ai, rai timung, hpa baw hpe shachyen ai ta gaw, anhte ma, ndai Kachin Contemporary Art byin wa hkra i, mai galaw ai, lu galaw ai ngu hpe, madun yu ai yaw shada na lawm ai. Hpa majaw gaw ndai ya, ndai gaw madun na arung rai ni gaw, hpa lak mi maigan kaw na htet da na, la wa ni hpa n lawm ai. Anhte ya buga ginra kaw na arung rai ni hte she, ndai shingni byin hkra shachyaw da, sumyaw dai hpa ma chye shangun yu ai. Madun gaw dai mi e, anhte Kachin Contemporary Art Movement byin hkra shakut ai lam kaw na ndai lam ma ndai manu mana lam kaba hku i, mabyin kaba hku, laman kaba hku lawm sai ngu. Dai majaw gaw ndai tsawra ai hkrum ga ai ya, anhte Kachin shawa yawng hpa ma shana ai, ndai kaw na, anhte n-gun jaw la ga, nu wa shawa ni i, yawng ndai anhte Kachin Contemporary Art Movement byin wa hkra yawng jawm shakut ga ngu, ya myit lawm ai ni ma ngai hpe sa matut marit, jawm jahta la ga, dai langai gaw tsun yu ai, yawng hpa ma grai chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, 98 a myit tawn da ai shawng lam shingran mung kaja wa awng dang wa u ga. Mai sa law, grai chyeju kaba sai law.